Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segist ætla að gera allt sem í hans valdi stendur til að tryggja lýðræði í Venezuela. Meira en 100 hermenn hafa flúið til Kólumbíu. Írska lögreglan getur ekki útilokað að Jón Þröstur Jónsson sem hvarf í Dyflinni fyrir tveimur vikum hafi farið úr landi. Stofn bleikju í Elliðavatni er nánast hruninn og víða land hefur henni fækkað mjög mikið. Sérfræðingar telja að loftslagsbreytingar séu helsta skýringin. Borgarstjóri segir það ekki dyljast neinum að innan ráðhússins sé vandi sem þurfi að leysa strax. Borgarfulltrúar hafi komið fram af óbilgirni og það sé óásættanlegt. 27 íbúða fjölbýlishús sem sett var saman úr einingum er reisið í Reykjanesbæ. Tvær vikur tók að reisa húsið sem var forsmíðað í Noregi. Gott kvöld. Kólumbísk yfirvöld segja að yfir 100 venesuelskir hermenn hafi hlaupist undan merkjum og farið yfir til Kólumbíu til liðs við stjórnarandstæðinga. Mikil spenna hefur verið við landamæri Venezuela síðustu daga vegna hjálpargagna frá Bandaríkjunum sem Nicolás Maduro, forseti Venezuela, vill ekki hleypa inn í landið. Juan Guaidó, leiðtoga venesuelsku stjórnarandstöðunar, tókst ekki að koma neyðarvistum frá grannríkjum til Venezuela í gær. Hermenn á landamærunum heftu för stuðningsmanna hans. Til mannskæðra átaka kom að minnstakosti tveir féllu og mörg hundruð manns slösuðust. Guaidó hefur ítrekað hvatt hermenn til að hætta að hlýða skipunum Nicolás Maduro forseta. No le deben lealtad, señora de las Fuerzas Armadas, a alguien que quema comida en frente de hambrientos. Vimos a un hombre quemar medicinas en frente de enfermos. ¿Cuántos de ustedes, guardias, ejército, tienen a sus madres enfermas? ¿Cuántos de ustedes tienen a sus hijos en los colegios sin comida? Hann birti þetta myndskeið í gær af sér með hermönnum sem höfðu heitið honum hollustu. Yfirvöld í Kólumbíu tilkynntu í dag að meira en 100 venesuelskir hermenn séu komnir til landsins. Venezuela telur þó meira en 300.000 manns og flestir liðhlaupar til þessa eru lágt settir. Guaidó fundar á morgun með utanríkisráðherrum Suður-Ameríkuríkja sem eru honum hliðhóll sem og Mike Pence varaforseta Bandaríkjanna. Á Twitter í dag kvatti Guaidó alþjóðasamfélagið til að halda öllum möguleikum á borðinu til að koma á stjórnarskiptum. Bandaríski utanríkisráðherrann ræddi möguleikana í Venezuela á Fox News í morgun. But no military force. We said every option's on the table. We're going to do the things that need to be done to make sure that the Venezuelan people's voice, that democracy reigns and that there's a brighter future for the people of Venezuela. All right. Írska lögreglan kvatti almenning og fjölmiðla til að aðstoða við leitina að Jóni Þresti Jónssyni á blaðamannafundi í morgun. Lögreglan sagðist ekki geta útilokað að hann hafi farið úr landi. Jón Þröstur Jónsson fór til Dyflinnar ásamt unnustu sinni til að skoða kastala og taka þátt í pókermóti. Þann 9. febrúar fór hann út af hótelinu sem þau dvöldu á miðjan dag án síma, veskis og vegabréfs og hefur ekki sést síðan. Írska lögreglan hélt blaðamannafundi í morgun og kvatti almenning til að aðstoða við leitina. There are concerns, serious concerns for his safety at this stage, as he's been missing out for over 2 weeks. While we have nothing to indicate that anything sinister may have happened to him, we're appealing now to the media and to the public at large for any information in relation to his disappearance. Bræður Jóns, mákona og fleiri aðstandendur eru í Dyflinni til að leita hans og hefur fjöldi írskra sjálfboðaliða einnig tekið þátt í henni. Í gær leitu hátt í 100 manns á þeim slóðum þar sem að Jón sást síðast, en sú leit bara ekki árangur. Mulligan grindi frá því á blaðamannafundinum að þyrlu lögreglunar hefðu verið flogið yfir leitarsvæðið. Hann gat ekki útilokað að Jón væri farin úr landi. We can't rule that out. I can say is that when he did leave the hotel, he left his passport behind him and his mobile phone, but he is in possession of his credit cards. But they haven't been accessed since the day. No, we can confirm that we have inquired through our international colleagues and nothing, there's no activity on that bank account. David Karl Víum, bróðir Jóns, segir lögregluna nú þurfa tíma til að vinna úr þeim upplýsingum og ábendingum sem bárust í gær. Hann sjálfur hafi meðal annars safnað upptökum úr eftirlitsmyndavélum af svæðinu þar sem Jón Þröstur sást síðast. Fjölskyldan heldur áfram að leita í vikunni og ef ekki dregur til tíðinda verður skipuleg önnur hópleita að Jóni næstu helgi.
Rannsóknir á bleikju á Íslandi sýna að henni hefur fækkað verulega og stofninn nánast hruninn í Elliðavatni. Sambærileg þróun hefur orðið í Noregi og óttast sérfræðingar afdrif tegundarinnar. Rannsóknir á bleikju hafa staðið yfir mjög lengi á Íslandi. Meðal gagna sem stuðst við eru veiðiskýrslur sem ná yfir meir en 7 áratugi og greina frá veiði í nánast öllum veiðiám hér á landi. Nákvæmari rannsóknir á bleikjunni hafa ennfremur verið gerðar síðustu 30 ár víða land meðal annars á bleikjunni í Elliðavatni. Hiti vatnsins hefur líka verið mældur nokkrum sinnum á dag í langan tíma. Vatnið mjög grunnt og sýna mælingarnar að það hefur hlýnað og hlýnunin mest á vorin og í júlí, ágúst og september. Hlýnunin hefur margvíslegar afleiðingar fyrir lífríki vatnsins. Þetta virðist koma hvað skýrast fram í bleikjustofninum. Hann hefur á sama tíma og vatni hefur hlýnað nánast hrunið. Hann ekki svipur hjá sjón. Hiti vatnsins hefur bein áhrif á lífstarfsemi fiskana, sérstaklega ungviðsins. Það getur verið 20 gráður fleiri dag og jafnvel heila viku á svæðinum þar sem ungviði heldur sig og þau einfaldlega þola þetta ekki. Svipaðar breytingar hafa átt sér stað annars staðar á landinu eins og sjá má á skýrslum skráða stangveiði í íslenskum veiðiám. Þar sést að sjóbleikju hefur fækkað allstaðar og einnig að sjóbirtingur hefur fjölgað sér á móti. Erum við að tala mikla fækkun? Við erum að tala já, mjög mikla fækkun og sumstaðar það komið þannig að til þess að hamla gegninni eða til þess að fari nú ekki að veiða síðustu bleikjurnar að þá hefur verið gripið til veiði takmarkana. Mögulega þetta tengt hnattrænum breytingum eða breyting á loftslagi og hvernig það gerist, það veit maður kannski ekki alveg nákvæmlega en það væri mjög mikil þörf á að kanna það mun betur. Er þetta einstakt fyrir Ísland? Nei, það vill svo til að við höfum verið að skoða þetta með starfsbræðinum í Noregi og það eru sambærilegir hlutir að gerast í Norður-Noregi. Og víðar á norðurhveli jarðar. Ef það heldur áfram að hlýna svona, þá má búast við því að stofninn verði það veikur jafnvel að hann að líði undir lok. Þolendur kynferðisofbeldis presta kaþólsku kirkjunar gáfu lítið fyrir ræðu Frans Páfa við lok 4 daga prestastefnu aðgerðir gegn barnaníði innan kirkjunar í Vatikaninu í dag. Niðurstöður þingsins séu ómerkilegar og gagnlausar. We ask forgiveness for our sins. Klerkar voru iðrunarfullir við lok þingsins og í morgun lofaði Frans Páfi bót og betrun. La chiesa non cercherà mai di insabbiare o sottovalutare nessun caso. Faccio un sentito appello per la lotta a tutto campo contro gli abusi di minori nel campo sessuale come in altri campi. Á annað 100 háttsettra klerka frá 130 löndum tóku þátt á þinginu. Samtök þolenda fylgdust grant með og fannst mörgum lítið til þingsins koma. Alessandro Battaglia var 15 ára þegar prestur beitti hann kynferðisofbeldi. 4 giorni per stilare un foglio per stilare una serie di banalità di cose inutili ci metto un quarto d'ora a scrivere. Questa è la chiesa in cui vogliamo credere. En skorti skýrar upplýsingar það hvernig kirkjan ætli að koma í veg fyrir misnotkun presta, breyta verklagi sínu þegar slík mál koma upp eða bæta fyrir glæpi fortíðar. I don't see there's nothing in his remarks about releasing documents that demonstrate the truth of how they are and have been covering up child sex crimes. Io aspetto da 7 anni che tutto questo cambi. C'è gente che aspetta da 30 anni che tutto questo cambi. Che parta col fare cose concrete, che parta col rimuovere i vescovi insabbiatori. Borgarstjóri segir löngu tímabært að takast á við ágreining og samskiptavanda í ráðhúsinu. Hávært ákall hafi verið að líta ekki undan óásættanlegri hegðun nokkurra borgarfulltrúa. Stefán Eiríksson, borgarritari Reykjavíkurborgar, ritaði ítarlega færslu á Facebook síðu starfsmanna Reykjavíkurborgar í vikunni. Þar gagnrýndi hann harðlega nokkra ónafngreinda borgarfulltrúa fyrir óásættanlega framkomu í garð starfsfólks borgarinnar. Mannvirkjastjóri staðfesti enn fremur við fréttastofu að stjórnendur fyrir höndum 70 starfsmanna hefðu kvartað og 2 starfsmenn hætt störfum.
Borgarstjóri segir Stefán hafa borið birtingu færslunar undir sig. Þessi átök séu vissulega ekki þau fyrstu sem hafi átt sér stað í ráðhúsinu, en nú sé nóg komið. Umfangið og fjöldi ábendingarnar er einfaldlega það mikill núna að það er alls ekki hægt að líta framhjá því. Og síðan gerum við líka meiri kröfur öll til þess að það sem áður kannski var álitið sem einhvers konar árekstrar eða vond samskipti að núna er tekið á málum, hvort sem það er á skólalóðinni, í samskiptum starfsfólks og milli og núna er þetta sterka ákall að líti ekki bara undan þegar að að ræða kjörna fulltrúa þó að þeir hafi auðvitað svolítið sérstaka stöðu. Nokkri borgarfulltrúar minnihlutans hafa brugðist við færslu Stefáns og telja hana ósanngjarna. Hann fari ekki með rétt mál og hafa að kalla eftir því að hann rökstyði mál sitt með dæmum eða nánari útskýringum. Mér finnst þetta bara hluta þessari umræðu hefð sem að Stefán er að lýsa og þarf bara að valla frekari vitnana við. Ég held að allir sem að þekki til umhverfisins í tengslu við borgarstjórn og undanfarna mánuði vita að það er vandamál á ferðinni og við þurfum bara að viðurkenna það og taka á því eins og manneskjur. Næstu skref sé að ná að koma ágreiningi í réttan farveg. Þetta er mikið áhyggjuefni og eins og ég segi, mér finnst starfsfólk hafa sýnt mjög mikið langlundagið og þolinmæði og þetta skref var stigið til þess að búa til farveg, til þess að taka á þessum málum. Ég held að það sé bara löngu tímabært. Fólk á förnum vegi sem fréttastofa náði tali af í dag sagði að verkföll gætu sett allt í uppnám og að tillögur ríkisstjórnarinnar í skattamálum væru sýndarmennska. Flestir voru tilbúnir að fara í verkfall ef til þess kæmi. VR býst við að hefja atkvæðagreiðslu verkfallsaðgerðir í næstu viku. VR kláraði aðgerðaráætlun í dag sem verður lögð fyrir stjórn og samninganefnd félagsins strax eftir helgi. Aðgerðirnar beinast að stærstu fyrirtækjunum í ferðaþjónustunni. Það er eina sem ég get gefið upp á þessu stigi. Við erum í þessu öll félögin saman. En okkar atkvæðagreiðsla gæti byrjað í næstu viku. Formenn verkalýðsfélaganna hafa haldið því fram að félögin ætluðu að deila verkfallssjóðum, en formaður VR segir að ákveðið hafi verið í dag að það yrði ekki gert. Kostnaður aðgerðanna sé sambærilegur milli félaga og því einfaldara að félögin standi undir kostnaði hvert í sínu lagi. Nú lítur út fyrir að fyrsta verkfallið snúa þeim sem vinna við þrif á veitingastöðum og hótelum ef félagsmenn Eflingar samþykkja tímabundna vinnustöðvun í atkvæðagreiðslu sem hefst á morgun og stendur fram á fimmtudags kvöld. En hvað segir fólkið? Eru allir tilbúnir í verkfall? Ég væri alveg til að fara í verkfall ef að því kemur. Mér líst alltaf ekki á það ef það verða verkfall. Það setur allt í uppnám, held ég. Þetta er bara til skammar að bjóða fólki upp á svona smáaur sem náttúrulega sko það er aldrei tekið miðað því hver þörfin er hjá fólki almennt. Maður skilur þetta fólk, ég myndi ekki lifa af þessum launum sjálfur. Þannig að þér finnst ekki þessar kröfur óraunhæfar? Mögulega jú, en það kannski þetta komandi mótsu þennan hóp með öðrum hætti. Hvernig þá? Skattalækkunum til dæmis. Nú eru náttúrulega stjórnvöld búin að kynna sínar tillögur í skattamálum. Jú, mér fannst það ansi rausnarlegt. Mér finnst einhvern veginn þær tillögur vera svona meira að sýndamennska frekar en annað. Mér finnst einhvern veginn verkalýðsforystan þennan dag, hún veri orðið miklu öflugur var. Þeir eru að hræða atvinnulífið, en samtök atvinnulífsins hafa ekkert í hendi að bjóða. Þeir vegna þess að þeir segja sér niðursveifla, en ef þeir myndu semja morgun, það myndu strax króna styrkjast, það myndu allt breytast á lífinu. Af hverju? Þetta er bara leikur. Aðeins hefur tekið 6 mánuði að reisa 27 íbúða fjölbýlishús í Reykjanesbæ. Vonir standa til að fleiri slík hús verði reist víðar á landinu. Í lok nóvember komu til landsins forsmiðu timburhús frá Noregi. Fasteigna þróunarfélagið Klasi flutti húsin inn og kom þeim fyrir á Móavöllum í Reykjanesbæ þar sem 2 vikum síðar var risið 27 íbúða fjölbýlishús á 4 hæðum. Íbúðarnar fari í sölu á næstu dögum en aðeins 6 mánuðir frá því að vinna á svæðinu hófst. Sambærilegt hús miðað við hefðbundinn byggingamáta tækið þetta 18-24 mánuði þannig að tækifæri með þessu er að bregðast fljótt við eftirspurn þar sem hún er. Er ódýrara að gera þetta með þessum hætti en svona þessum hefðbundna hætti? Já, þetta er mjög hagkvæmur byggingamáti miðað við þau gæði sem þú færð. Við völdum þá leið að slá ekkit af kröfum hvað það varðar, bæði svona íslenskra neytenda og lög og reglugerðir og í mörgum tilfellum erum við að ganga lengra heldur en markaðinu hér þekkir. Meðal fermetra verð verður í kringum 400.000 krónur.
Ef við erum að bjóða hérna hagkvæmustu íbúðir á undir 20 miljónum, tveggja herbergi íbúðir og allt upp í 95 fermetra fjóra herbergi íbúðir sem að verða svona 36-37 miljónir. Halldór segist ekki vita til þess að fjölbýlishús hafi verið reist hér á landi með þessum hætti. Þá segir hann þennan byggingarmáta sérstaklega umhverfisvænan. Það er mikil eftirvænting og það verður gaman að sjá hvernig viðbrögðin verða. Því að þetta er, við erum hérna í Reykjanesbæ að prófa okkur áfram með þetta verkefni og hér hefur verið mikil vöntun á nýju, góðu, hagkvæmi húsnæði og við bara býðum spenntir hvernig viðtökunni verða. En stefnið svo á að setja svona hús upp víðar á landinu? Já, það er ekkit sem að kemur veg fyrir það. Þetta er náttúrulega þar sem eftirspurn er mikil og núna þá teljum við þetta mjög vennilegan kost og klárlega á þetta heima víða annars þar. Stjórnvöld í Færeyjum hafa ákveðið að loka landinu fyrir ferðamönnum eina helgi í apríl. Helgina á að nýta í uppbyggingu á vinsælum ferðamannastöðum. En þótt ferðamenn séu ekki velkomnir þessa þrjá daga í loka apríl, er óskað eftir 100 sjálfboðaliðum sem mega gjarnan koma til eyjan á þessum tíma gegn því að aðstoða við vinnuna. Ferðamönnum sem sækja landið heim hefur fjölgað 10% á ári síðustu 5 ár. Ferðamála yfirvöld í Færeyjum hafa staðið fyrir herferðum til að vekja athygli á landinu og nú leggja 60.000 ferðamenn leið sína þangað ár hvert. I hereby declare the Faroe Islands closed for maintenance and open for volunteerism during the last weekend of April. During the weekend, all sites and attractions will be closed for regular tourists. However, we invite volunteers from abroad to lend us a helping hand by working side by side with locals, maintaining walking trails, fences and viewpoints to preserve our beautiful nature. In return, the Faroe Islands will provide free food and stay for everyone who helps out. Það viðrar ágætlega til sleðaaksturs í Rússlandi þessa dagana, en sleðarnir sem sjá mátti í sleðabrekku í Moskvu í gær voru þó af óvenjulegra taginu. Sleðabardaginn, svo kallaði, hefur verið haldin árlega í 6 ár á stofndegi Rauðahersins í Sokolniki almenningsgarðinum í Moskvu. Veittur verðlaun fyrir lengstu salíbununa og frumlegasta sleðan, 3-5 manna liðleggja mikla vinnu í hönnun og búninga. Частим здесь каждый год уже, нас это очень увлекает. И у нас сегодня представлено стенобитное орудие, на котором будет спускаться Астерикс и Обеликс и пытаться разгромить римлян. Ну как пытаться, естественно, разгромим. Skriðdrekar og hernaðartæki eru algeng sjón en í ár mátti einnig sjá krókódílasleða, bangsa á flugi og fleiri furður. Liðin taka keppnina þó mis alvarlega. Ребят позвали, я согласился. Все это дело одного дня. Ничего такого грандиозного мы не планировали и никаких ожиданий не ждем. Просто повеселиться, пофаниться. Мне кажется, это здорово. Мы все время перед этим готовимся. Мы ездим на горку, катаемся на тюбингах, тренируемся, а потом уже подготовлены и садимся, все справляемся. Því ekki að undra kannski að Steinríkur og félagar fóru með sigur í ár, annað árið í röð sem þessu liði hlotnast þessi eftirsótti heiður. Baltasar Kormákur, leikstjóri Ófærðar, segir að búið sé að selja þættina út allan heim og að fyrstu viðtökur séu góðar. Hvað er anskotan að koma sér stað? Þetta gekk rosalega vel fyrsta serían og það er alltaf svolítið nervis að fá sérstætt að viðtökurnar verði, væntingarnir eru miklar. Og bæði hérna heima, það var náttúrulega áhorfið meira núna á seríu 2 heldur en 1 og það var líka mjög óvænt ánægja. He's a dead man because of you! Það er búið að selja það til hver einasta lands í heiminum eins og fyrstu seríuna og nú erum við bara að sjá hvernig viðtökurnar verða. Bæði fengum við bréf frá BBC þar sem við töluðum að það hefur voru rosalega ánægði með áhorfið og svo hefur við séð alveg frábæra dóma og vonandi ef heldur sem horfir þá getum við kannski gera þriðju seríu. Við erum byrjar að vinna í því sko. En það er alltaf undir markanum komið hvort að sé eftirspurn eftir þriðja þætti. Það virðist vera og þess vegna erum við að undirbúa það. Og hérna það er ótrúlega spennandi hlutir sem í gangi núna bara í svona fyrstu hugmyndum. Hver er morðinginn? Það er náttúrulega ýmislegt komið fram þannig að hérna ég þetta nú að taka það lífi ef ég myndi segja þér það. Þannig ég get ekki gert það. En hérna ég get lofað fólki í kvöld að þátturinn verður mjög spennandi og ég er mjög ánægður með sjálfu hvernig svona leistist úr tíunda þætti. Mér þykir svo vænt þessa karaktera
og ég var að biðja fólk fyrirgefningar á þessum Ásgeir. Þetta var alltaf, við vissum að þetta ætti kannski eftir að koma við marga, en viðbrögðin voru rosaleg og við vorum bara að sjá hvað þetta gera fyrir Ásgeir í framtíðinni. Já, og loka þáttur ófærðir í kvöld. En það var veðrinu. Í kvöld ganga úrkomuskil yfir landið með hvassri suðaustanátt. Snýst síðan í hægari sunnanátt og styttir upp fyrst suðvestan til. Rigningum landið vestanvert á morgun en annars þurrt og síðan hvassviðri eða stormur og rigning annað kvöld. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. En við ætlum þessu næst að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum kvöldsins. Fjóri leikmenn fóru meiddir af velli í fyrri hálfleik þegar erkifjendurnir Manchester United og Liverpool mættust í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Haukar komust í toppsæti í úrvalsdeild karla í handbolta með sigri á Gróttu og Ásvöllum. Og margir af bestu ökuþórum landsins keftu í Íslandsmótaröðunni í hermikappakstri sem hófst helgina. Og við skulum þá rifja upp það sem var helst í kvöldfréttunum. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segist ætla að gera allt sem í hans valdi stendur til að tryggja lýðræði í Venezuela. Meira en 100 hermenn hafa flúið til Kólumbíu. Írska lögreglan getur ekki útilokað að Jón Þröstur Jónsson, sem hvarf í Dyflinni fyrir tveimur vikum, hafi farið úr landi. Stofn bleikju í Elliðavatni er nánast hruninn og víða land hefur henni fækkað mjög mikið. Sérfræðingar telja að loftslagsbreytingar séu helsta skýringin. Borgarstjóri segir það ekki dyljast neinum að innan ráðhússins sé vandi sem þurfi að leysa strax. Borgarfulltrúar hafi komið fram af óbilgirni og það sé óásættanlegt. 27 íbúða fjölbýlishús sem sett var saman úr einingum er risið í Reykjanesbæ. Tvær vikur tók að reisa húsið sem var forsmíðað í Noregi. Og þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn eins og venjulega. Við þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl.